Нӕ республикӕйы финансты министры фыццаг хӕдивӕг Зӕгъойты Алан хицауады ӕмбырды куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй афӕдзы фыццаг хай нӕ республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтӕ 5 миллиард сомӕй фӕфылдӕр сты. Бӕрнон кусӕг куыд загъта, афтӕмӕй хи хъалон ӕмӕ ӕнӕхъалон ӕфтиӕгты бӕрц схызтис ӕдӕппӕтӕй 2,5 миллиард соммӕ. Ӕфтиӕгты бӕрц хорзырдӕм кӕй ивы, уый хицауады сӕргълӕууӕг Тускъаты Таймураз дӕр бафиппайдта. Уавӕр та фӕхуыздӕр хъалон исӕн службӕйы ӕмгуыстады фӕрцы. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой хъӕууон кусджытӕн ӕххуысы тыххӕй. Ацы аз уыцы куыстӕн радих кодтой 33 милуан сомы. 16 дзы хардзгонд ӕрцӕудзысты хъӕуы цӕрӕг ӕрыгон специалистты цӕрӕнбынӕтты уавӕрты фӕхуыздӕр кӕныныл. Ног цӕрӕнуӕттӕ балхӕнынӕн субсидитӕ райсдзысты 16 бинонтӕ. Хуыздӕрырдӕм ивддзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы дӕр. Ацы аз пъланмӕ гӕсгӕ фӕндзай бирӕфатерон хӕдзарады 140 лифты ногӕй ивд ӕрцӕудзысты. Уый ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма Алагиры районы дӕр. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ис 700 лифты. Уыдонӕй 300-йӕн сӕ пайда кӕныны ӕмгъуыд фӕци.